Abanto baminto, ekimaene inachete bosongo iga, akagete ng'a oo simba nomorero bw'amasaku, takonyara gokora. Nabaiyegete. Bono baonchokire ng'a oo simba tari taya, nekebe ekebe gose naki gekororeka. Bono tiga tiga nabarore ekebeya, tiga nabarore etaya. Bono Nesitima nkobaakande eshoka. Abaibori baria baito mbaagete mpaka baonchokire bakire naki oboibi bwarenge ororo bagoakana chibesa chi'embeo. Mbatebi nteneneri chibesa 1.6 billion, 1.6 billion chiarenge goakanwa chipara chi'embeo. Noo chiarenge korwa chidirector chiane, chichief officer chiarenge ororo. Korende abanto abwo mbagoke ekero mbatarikerete ebaibori, bagokura naende bado. Onye inche simba tinkonyara korosia gusii yaito, nimbwate abana ababe, morantome iga aria inchi koiba. Ebasari tiarenge ororo, bono nabegete chibesa chintang'ani 135 million. Nkabogoria ebwango y'okabere, nkabaa 250 million. Nintagete ebesa eye esoe kera omochie omwana bagende esukuru. Naimogete the latest abana bakorete form 4 bakanyora E, B minus, B plain, B plus na mpaka C minus. Nonya mbari naende batigete esukuru nchera, ngateba ng'a abana bairike Bagende bakore chikosi in the vocational training centers, abana banyore ekeegwa.